Cov pog los, hnub no txiv neeb tuaj hu txiv hais tuaj tos, txiv tuaj tes txiv tuaj txhua, tuaj hu tuaj tos lawm ces txiv ntsia sub thiab ntawm ntsia tub no, ib vas coj ib tse, ntuj tu ntuj txhais, txawv zaj txawv ntxwv, ntuj pum cia li. Ces nej tsis mus zaum pem, nej zaum rooj koj noj mov na. Sim ua ntej. Es mus nrog lawv zaum lub rooj kom yeej zoo zog mas los. Ces ua li mas, ib leeg nrog zaum pem os. Tsis noj. Mas yog ob tug muam thiab cov niam hlob lawv sawv daws lawm. Duab vaj pov los rau duab loog, pov los rau niam tais, pov los rau rooj vag, pov los rau ua los rau rooj. Pab no, hnub no pab no yuav mus si Vaj Vias na. Pab no pab yuav si Vaj Vias lawm. Koj puas muaj tsis hais os?